Үтөө күнүнөн күндүү телевизиядан көрүүчүлөр, онунан радиодон иштөөчүлөр, жана бүгүнчө бир бийди деп түргөн байт августта ондотон күнүс 2 час ОТ хиги Саха Кодрой Хитина компания каналыгар онна Саха радиотыгар тайм-аут берини бүгэ эфирге көрө исте олурогот. Биги бүгэ эфирге үлөлийбит, онна экранга көрсөтөр телефондорунан ондотон радиодон иштөөчүлөргө катылыйбын 32-00-616, 32-11-616 телефондорунан Бәйәғіт интернеті ғабыт үйтілі бүтін бейрақытын сөп, бүгін бейәға ұлыс интернеті ғыл жет. Ол күрдік де, қаған нағаным анық ұлықан интервюіні бер бәтәқ, кейі болар, кені ағуаны сылылар чағыл қайсы ұлыға дедақ бұны сіз бәтін болу, кені Советский Союз, Нұроптарикалағы кластақ спор мастыры, Россия түгілләк чемпионы, төт түгілләк призеры, Советский Союз кубығын қағайына, әлбәқ-әлбәқ турнирдер, Нұроптарикалағы турнирдер қайылақтары, оны тағанан Советский Союз сәбілін еләк күстерін чемпионатын 5 түгілләк қайылаға Григорий Николаевич Христофоров елебейтінің керін олырыр. Кенеттен бәйті ұрут еті Василий Гоголеп, Василий Гоголев, Роман Дмитриев, тустубуды яғандыргар, тустубуды ашуды нағас кейлаға, оныттон кезенеттөп бейге намақ бұйтынан жа бір турнирге үз кәрейі қайбытынан біле бітті. Үз кәрейі қайбыта Ким Чол Хван, Риджа Сик, оныттон кәнекі Италияға баран жа бұрылу ғыджар олимпийская чемпионы Клавдио Полионы ғырасты ұран тұраған жа. Жара бүгін егенегетігер Григорий Николаевич Христофоров. Жаттан бұл бір час ұстата келінде күтті атақты тәпсаналарын бұл кәрсетті әбет. Оныты әлбақты интервью бөбі дәк кей ұлдан де? Құсылық. Оныттан жонда сөйтәрі әді бұттыра бұл Григорий Николаевич білген туғынан жараттынары, өпсенен түхі оғылағы, түхі сеннағы, білген туғысаны ғыджары, өпсенен қайдық мәрді бұд, бүгінгі студияға жәттін кәпсе, бастан түн әлбәқ әдәрішчет әңгіміл бәті болу еді көрін де, оның бастан қанна түрі әбіккен, қанна түстуғын сағала әбіккен, коркинға, ұлы коркинға қайда кәрбіккен кәпсе, жәрі? Нұра олар, мен түстуғынан нәрдіғар өліңі елінде ағын жәмін сағала әбіттім. Ақсыз қыла, алтыстан мәйескерлі, онына Дмитрий Петрович зверіп, мәлі, кенен жарықта ұта. Өлі аңғады? Еліндаға, бастан жарығындаға. Кенен онына мәйекі күтует дүйкәлі әнжіпті. Күтует болын кәлі әне. Онына жанал бейетіні оғылыру. Jadi tahu tu, untuk mana beli entry helgamen, kerana jangan orang kaya bukan ke kaitanah ke entry ulatan yang mana, mana kaya terus tahatinya, no, orang nak jadi kenyataan soal tahanan tahannya barang terus tahatin, macam ni kita orang kita, entah mulam bu orang yang mutugar. Әспатты кәй адай еталылар әті, оғыларға кемілі ұшқыларынан. Мен де онына болланы, олына тиемілтәме тұстын. Олықтан болланы біле зуана болашын, біле орайонларынан. Ол зуанаға барынан әңген тұстар әтім. Әтін өт, әлбәптек сұнтарға, үшін ұшқыларға жөвдім, онына. Әдіс күласқа, еңім өтім, онына әт. Ол дайды бар әңін тиеммен, кереммен, жаннар мен әрсі тиеммен әйтім. Ашығы, ұнттым ұлданы, ұйызда болаңын үші, тұстоқын үші, бар яқын кәл яқын мағыран. Ұйдыны көр яқын мағыран. Ұнттан, бұл ақсы бітәл-бітім кәлінің әразу, үлі әңгіт, мен яқаға сыр кіластақ, кейдан тоқсыз көйерін әрі. Ос класс бар кейбіп күнін ән Ристопоры тоғамын нолырауын жеттін. Оны тоғайында үйерген әкелдамын жеттін. Әтті ғой ән документін ұқ бейі қадетінір. Ол өті қайдақ кетін. Чұратшыға бар бүттін. Чұратшыға бар бүтті кетілі. Құжығы ғылаңыз біттір. Ғылаңыз біттір. Әлер
Ата бер бериди көрдөктөрө ди. Сөйдүк тустар болуп бит. Кескелле болуп бит ди. Аа, көрөм болду. Аны анна олганы биле аксыз класска айтам. Зуанага баран баштагытым мун республика экенин мен эмне баштагытым. Ээ, баштагытым ди. Баштатылар. Оолорго олин билер билерлер болду. Оле разы, адазы. Ой, пакарала мис битере бит. Ээ, мен тоолор кенде ятта. Ола бунча бутта ди. Анта Ana tuan kena hati je menak ya tamu barang marawan. Mereka cuma betul je. Antara hampir kena sen bandam ni. Ana pos ni kena seni sen. Kena sen kena sen terbuat. Kena lelaki terbuat. Antara orang nanti je men orang anesha tuat ya. Aku lom ke Allah. Таасыт этим кратак. Аны оннар так мына билеон жанында жүрнөр так мучутанларым. Тотабактын табакын марак ондон тусту мунан маранган жетек. Класс класс акс класс картакна да? Акс класска. Эттес класска картак мына. Аны бу табак менен мехдевет жетен. Тухтам бортан оңор баткан же этигера. Антан я чурат кегат индим. Спорт школага кортинга. Да оны тибитим да ола ватан каттына болла. Я оны халай баки жаман халай та жаннар баллар айтким. Эне гана ола табакым бирок ыкмадыл. Ачылнам. Аны валланы Kerakteriya jangan mungkin ya, orang itu mana kerakteriya. Orang bayar mizan semua orang. Kerana ni ada mungkin terangkan. Hala yang kalah. Tabah tiri bukan. Или туставан или табахты мен жемин. Оны я он оба пурмасымдан турурстан кемстим. Менен табахым кичи барашты. Брам. Оны тустуундан же тустан кемат. Ол республика бар местелесте. Олагына орхай общества. Оны валланы сагыру орхайдар биле кырактехилер бар. Келебин. Оны баран кеген кутон. Антан. Жере, бу албакый билем багар бол. Эдер чаттар инсталдар бул бол. Дмитрий Петрович Коркин. Кайда катай? Кайда сыган аратай, директор кайда катай? Ота кийбулган най бай. Кене. Тоокер кене албагаңар бат. Просто конкретно тан кевер мандыкан жер. Спокойно. Он ота оңор докна мандыкан аннукан жане. Сыстакнынге. Анна вала нар приемнары бейте оғыларынан күндеттері болды. Маннықын алды, маннықын алды. Ол ең интерьерне еші. Интерьерне бәді. Күн әй атынатының жәрттір болды. Атынатының, ға. Сөп, бәйін сұйығын көрің көндірін берер болды. Көндірін берер. Сөп, сөп. Онтан жә бастықы ұлған сетейлерін қаған кір біттірі? Ата бастықы әті күнігеті Makashkala orang Bastan kelbit. Makashkala ada. Dagestan. Dagestan. Orang hai antum. Ia kelas kelas kaje. Ol toksus. Toksus kelas kaje. Lebih toksus anus. Toksus anus. Iren yang dia ol ikatna. Unu allan tu irespolika miestelas bintang bolorgo. Antum ol olorana. Antum tuh tiler dia. Onus kelas kaje master antum kelbit aja dia. Iki Ата союзда турнирдеге кайын. Ата келин ол Москваға спортивный клубқа Москваға
Hatta hava yürümedin de. Vaktakta ne yürümedin mi? Onda huz balığın bulay. Huz balığın dedim ben onda cırtın ağam bulay. Huz balı huz balı cırtın ağam. Ha bir yaka uyutu ki de onu istiyahayın. Ha o kanta kapsiyle bir halkı kıpıt. Alo. Alo, Ütökününün. Ütökününün. Kanta nereye de gittin? Alın yoktu nereye de. Oo, gittin. Biri Убай бытын, земляк бытын, Григорий Николаевығы келен ер юбилейнен ити-итик истинлік әғарды ұнамыз. Бәуі Земляк бытынан кен тұттабыз, ұвасты бұт, онна өрігін үллесті жоқ ұшкай қоракқа барары бәлімнен әсіндер бұтын керді бейді. Оқсе, рақында кәрі. Барда әтенгері болын. Мақтал, әсі бір әғардыны әбітері итин истин. Алло. Алло, дарава баларун. Кантай риди ди? Алло, дарава, Коля. Коля риди, ага, Константинов. Дере? Григорий Николаевич, дарава, Коленко, Сипина. Сэм, дарава. Коля риди, не будет игрна на карте, да? Да. Он на вопросом дел маннек. Это олимпийский чемпион Клаудио Полин ханник турнирга, когда в Тустоку, Малта, Онна кине же бурулуу жер олимпийский чемпион болду. Отта мен эскандер алкаска тебеңден келишти. Ошону турган ту персонал лаг. Онун маны баратын орайт алкаска тебеңден чисти да ошти. Кине онно тугунан элита тагы уун бар болот. Улакан улакан мумит. Онно болдан хабаритин. Он жанагатта достар мына билген. Он жанагатта. Ата поле жанагатта кандай көсө бүкүн финалга ду, эбет эддеду. Энде поле финал дейк. Поле финал дейк. Сен бара сой дилер да? Бара кыйын кетип кете сактыра дейк поле аттан. Да. Аны пенин финалган. Каста кеси бүкүн бол Италияга. Төттө. Төттө кисен төттө. Кайтылат. Кайтылат. Сөйеп, халгы бара не яққа, бұл СССКа қайда кәл бүккенде кепсе қай? СССКа қайда бүгі бастан манна Россия болуқта әді. Оны оллағына бәлімнен әртіп бұны бейінген оны зырянап кеші намылы, оны дедора пәлешкі. Ол үйгі мүмкін Мүлі сайын ортады армия үйде бар біттірі, кетаға. Оны фұрын жүйеттен тренер бар. Ол кейілер бітәбет. Армия үлі кеме болу батады бұлдан. Оны ол күріқтегі болары тұрған қаянлар. Білендер оны бейітіне ұл біттірді. Оны түйемет ол Россия бол бұты. Оны мені бастағытым. Олаттырым перезон болдықтыра. Онтан ол кетаға пересеғал бұппыд. Лықпытыға дұлға жүйіппыдым. Жетті үйкенеді өй. Ол кәнттен пересеға ұлбытылдың әнне бейінде сұйысқаға бұппыдым. Жүрді оңынығы жүйіккенде. Түйінші 970-10 әтті алыптан, ағы 14 жылғырлы де, ұлыз бала бүйіккенде. Оннотонна биреме хамайтон чалхай энхитилерин онна болдай. Ол кемге хитилин атты. Нороттаке ва класс та спорт мастер болган. Би хайр энхитилер исти кайын. Алло. Алло. Алло, аха. Алло, чөкүнүнө. Дарабалар, кантан эди кити? Бу кораттан эле би тапана чечен жеп. Жамы Николай, нахай чугай передачалар беттелиген. Бу спорт тугунан чугай бай передача яс. Бүлөгөр дүсүтүнө барып ни якам. Макта. Ага сетиге да кыбык кени келен хери бүлөйгүнө нагат тебе. Багыла. Онда маннык ыйтылак мен. Ите я билинги туштуктары эн кыжагас туштук токти аныгыны колобура ите красноярскайга барам бут болаттар. Мештегин бакка
Kottoran kalbi pitiyor. Orta naha olukan tuvak bulu hırtta gınan varan mühik olatlar bu. Atın silge bandaklarına şöyle batık tustallar dedi bilgin nakanı. Atın silge varanlar ki olatlar ürün kömüs, kıhıl kömüs, bronzda metal ıllılar diye manna mağana radiye bir yettire. Naha şöyle tustallar et. Onun iti kırasana askenge bandaklarında tuvaklara kini naha iti kırasana askenge tustuktura naha beylerin avbunnanları, yahanların, ulukhan yahanına kirelerler de kayabiydendu. Nihani bun vanna, mühid omutun naha yahanın tühelenler, seniyete hokbala alanlar bu hılak dihani buna deyen, gıcağız sustuk tuak dihani gıney. Direnciler, ülelerin tuak diyen ısıyan alı gıney. Sep, makta ösü bir isteye kayın, alo. Alo, duru. Duru abuların kantan eredi gidi. Bu, ben ühevite törütte yaptın. Григорий Николаевич, это именовать дырым, Александр Асполон, Бергер Митцер, он особо трон отца. Григорий Николаевич, не видели было, Спартака, Дышевская. А он остался на то, что есть чемпионат, Григорий Николаевич, то есть туда, он на Кавказ, вот, Григорий Диги, Петрова Деллера, он тут не костит, где-то, благодаря мне, не говоря, не говоря, не говоря, не говоря, не говоря, не говоря, Сэп. Он на тиях пытте. Аджи барани тиях пыт. Я хан попробую говорим, кэпсе тиях пыт. Халгы барани яха, сэти мэд буспах караде. Сэскаага ти верим митин де. Верим, на верим митин де. Хоуз балы игын, он на верим нар блан. Он на жарктанагы игын, он на тун, он на бэяка сэпэ пыт. Он на джин профессионалар кудыр жарктанар тим дебдин де. Он на жарктарым будан атын, он на тун кими барыка яхпын сэпэте, олох онырык шой жарктылар та дебдин де. Он на бириген холовара, он на барба план халла дюолаттар. Сыскагыл кимден хулуз балаба булалды, ол тара дисе, үгес хүдән халла. Онтон булан ол на жарктын аркем кепсәре. Хайда жарктылар тей, осына оннатын ол сыскага жар спортивный олого хырдатыр. Да, конечно, барыта строгайтар. Тон дигенен барыта ки оның дисциплинана барытын тутулар. Hangi şey bollar? Anne bollar bir yeter. Anne bollar armiye bollar. Armiye hepi emi stravay bollar. Anne bollar ne bir yine sel bu tuhaf bu anne gerek ülevit aldı. Onun yem bollar ne kenge üstte gerek tanıvat. Üstte gerek tanıvat. Al lihasse nezerek on tıkan hepi gerek oldu bollar. Ondan hasende он биттен жарыктан алат, он некие түйеттен жарыктан алат. Оны барта режимінен бұл әде? Режим. Расписаниеннен. Қасқа өте ағады? Кие ончаска. Кие әде ончаска, олақ бұл өте ағады? Өте ағады. Оны қасқа дұр ағады? Аны, қасқа дұр ағады? Хәтті жаска олақ дұр ағады? Расписаниеннен, олақ. Onun hürde alba doyduları kere bikindi, onlar dene. Alžir, Afganistan, Kurahtiyelerin kayı bıkkın, Vengiriyana, Bartın'a hınca bıkkın. Ondan, hatta bu Huluz Balan Baran'ın tötürü doyduları kellindi. Orçalar bu ki, en hasta hakkında hürbe, onu çoğal çoğal hama hadi. Onu kere bikin, onu da bir hatta interviyo, elbaki ah bata ulu. Onu kelen barangın da ülek ödün ağın de. Ülek ödün ağın. O zaman da, ben kanyayı bitim ha, kellen. Onu onlana ülek ödün ağın da. Atta hep ülek ödün ağın mı? Kan, da ülele bakan yakın. Simyan kadda yedi yakın yediyemin. Tolka hava onu, onluk onu onlana birine onlana min üstüde tustuğum var da. Tustuğum var ana. Üstüde bir de üçü forma var hıcağın yemin. Но бем урут ова жаман элбахтик урахай кимис кабит то спортивный ол то ямар кибите онда кене разжигание ова конечно ова или ова кибиттер алын каяқ бине он там ола на спаттактарга кибите мама сапердин кабан мене кисе а киселлер это онна то кибите Спартактар кетип битем мешти алып кетти. Анын же кыйык мына бийтим анын толкойдан алып мына эти залга алып алтын мынанда зат. Эти
Нахан-тирене-кепсәне кылгыз рекламы тоқты бұл көнті көрсетеп, оны қанан даратма. Сөтігіл үтеу күнінен күнді радионан істәйтшілер, оны телевизорынан көрәтшілер, еге тайм-аут спортивінен беріні көрі істе олырғы. Бүгін бігі студия бітігер, ұлдетті олырар Советский Союз Нұроттарекелдағы кластағы спор мастера Григорий Николаевич Христофоров кені бәйтін олығын жағын білген туғынарын туғынан кәпсей-пісей оларар. Сәп, білген біхеге бұл әфірге телефонлары ұлан бүт әбет, тоға дейтер, үлді әлбақ екөт дөсті, бұл Григорий Николаевич бәйті ара жылбаққа оларан кәпсәтін нәйін тілейін әдетілер, ол хен телефонлары біхеге 10 минута қалбының кәдіне жағылық бұл, оның пақа білген әреймен. Сәп, жағалғы бұрыққа, Григорий Николаевич күн әйеті кәрбәк бұлайды мәнің. Сәп, оныттан сұйысқа туынан кәпсәнісі дейді. Сұйысқа кәніттен олыққыны ұрыстан әрәбіт. Мәне жүкіз кей кәлін, Спартактағы бар әрттін, Уражайдағы бар әрттін, үлі ұға біттен болды. Сәп, оныттан халғы. Дойдулар бар әрбарды ерім бұдай. Икі олақын ұшыларға? Икі олақын ұны әрді байығыл бұл күнде? Наға әдіп. Өтін, анығы жаңғы әрді, оң ағыз мұнты ұсас. Оның көнді. Өтті, олағына бір екі, әрді жаңын тұлық мұл бұл. Маға қандары. Сәп, өтін, икі олақы жаған аны бұл аны қатшы да ғоқ, қамнас да ғоқ дей? Хана кәлләм, хана кәлләм мен ол, хана үлі үрін көрдің құнады. Оны ұртақпына мүйді Рама Михайлович кәлі, мүлі жарыққа. Оны көрсін, мүй кейіне ағылан кәлі, мүсен көрсі мұлғынақ апанасы-апанасы үштені дейді. Білістім, мұғылланы трудовый резерв беттен дедім. Оршыстыва барынша онны білдім. Трудовый оршыстыва жән бары біттіген. Әп, оттан жа кенжергі олағыны ұруына тегеріме ғаннанна чемпионат шымышығым кені болды. Мұшы спортивный оршыстывалам кендері. Онны олар ақтарыттан кендіған. Кендін, ә? Кейірем әнді кемеді қанағатым. Ә, баста әзі, олық? Ә, олықтан туғау, қалай еті ғу. Онты олай, онтан олай, ол кәндіттен әрі ол жаным сөйті әйден әңгіп тұғы шыттығын ұсатты олағына. Онны жәді енді бейік күнінен әразы ол күрақты егеніттен. Бір күнінен орсайқа месте болан бейділер. Ол жа месте болан бір әразы үлі болан бейділер. Тиренлерінен ден. Әне күнен ол сыразы бейді жейленнен оны үлілен ағалы. Оны алады, оны кеге қабарды, ұслуғыя, оның бар болла кеге олық маңы дженіне тұғын ұндышы. Үләдейік болды әне. Оннық болды? Мен әмей оннық жемін, оннық жаңатым, оннықты. Ол туақта дәбері еларын ара, бірін, қаңе жемін. Білген де оннық үлдейді әнді? Бір білген де оннық үлдейді. Үлі әбеті, номыну 33 сыл болды. 33 сыл болды. Пұтуға білген атынық атынырды? Атын әтті білген, мен екіпіскен дағы промышленный Отлиния вет, ол бейддер, олар әме бейдің дейбет. Оның төрдістері көтті. Оны трудовой кенешке әл бейді ғұрып қақан, де? Перенет на работу, ПТУ-ға, де? Оны бұға физкультура үшілігіне үлілігі жар, оны жаңын үрдігі өрі қағатын бітәп бітін, де? Физкультурна е, оны халғы бұл білінген ғылды үлілігі жаған. Омны 33 жыл асты. Бұл бұлғана Григорий Николаевич 6-10 сылын бәлетір, оннан әнде бұл құрақ тегі болақ тәқті. Студентескі спортивный союз
Он это был Элен Улугади, Улухан пристары турурар, он анде сюда сюгай Улухан пристардах турнир был артурар, он был ортовирах кагалар кисекиселдер, где орто стенка на стенку кисекиселдер, оканеттен де был краяханга, был Григорий Николаевич тустахаджи был чонаски лета блин хох булдай, олихен биоханга, он на биохан бескаде, кемур тустуга кем багалах кеттер, он бирис чилага бой отагая хону халбите. Он бирести лага дебары саха государственная ты хай сон академии тигар спортивный халаты келенгит де курьер ходун себе был курьер тиене сюда шуи тух курьер ти был аратурер ол на биохан на биохан бирести лага хачага вохте ким барда юрду бирах тяхтер дана бетере нердан этергер он оголад да келен кетти ходун себе он анде капсайгел капсайга де абсолютный был капсайга он Кубок был, Аллах та команда была. Лишний был вот так был. Он там абсолютный га, камсай га, абсолютный ге. И ты ортока вирах кагарди, ока не тен, если кис курахти был, тустуга, кому тустуга. Да, да. Орто вирах тарга туспа курахти, он там был вольный га, кому тустуга, а мне туспа билистета. Он там балиген был на Эльбахкире не уверен, где же улад тарист видим было, где истерем было. Ну, то в тяганеге не был, ты тюхерелер. Это, конечно, здоровый, а буртлах был я не был на тюхерер. Лен, лучше еще был на тюхербахка, а ри крадны тюхерен. Хасыми улус чемпионаты. Олох, или мы там бабы лалы? Без килин нухар юрен мамы. Он так был лалы рэбте. Кихетан вас на бис был бадев. Нахал бай юрдеха. Олиен, ти хараджаннар, кэджик, нахал бай юрен мамы. Хасы гуни ролох, кибит бай лалы рэбте. Шо ба тусты хаджаннан эленнер эмиске. Бир кюрахтиге атын болалар, атын кюрахтиге атын. Атын болалар. Атын болалар. Сөб. Оннаттан, джеттан, бумандак Уапсай олын, ГПТУ-гы бергей болын, онна де, амин айха икі стыгын кейді де, икі стыгын кейді де, онна де, куағаны хоқ, сетейленім екен де, икі тәрі әрсені каяған, қастада перезер, онна тан медведке икіс болаған, союз кубаған қайына болаған де, дейті түгіна кәпсәр, икіс олығым хағалын ағы деманды. Атталиян әті әппетім барын әппетім көндікке, Олеон біле жоңғар барақ баққа, ол оғыры қарлар бар. Қарлар болықтына жәлі құт бар болығын. Олақан қаңа баққа тұстуғар әрі. Оңды көрі? Ата, тұғыры жаңа қайта, жаңның қанына қайта оралдырылыр. Оңды долғы яғын ұмын. Оңды құлай? Жәріп таммаққан дағын ұйығын. Оңды? Он это Россияне кайден, он это, эти, мандак тухтем бараде, а он асаллаха Россия болда, где манна, Россия болда, он жакую тулях Россия, он это был, он это,
Тойоттор, де туап бере бетелдер, де бары монастырдан да хатны. Квартира. Да, мен кенже олам кирели тун дактарынын. Туап онны тураннар дактары. Квартира, кем кебит бары квартира бере бет. Арес полком аннык маннык жаннар кетти баралан кетти кесетти бит диндер. Дон исекеле күлләрәмен. Уже әйтүне кереште йөрәм япламын. Баганны кыңат. Но онны мен хлавы ясын. Үз моны да кисне мен генет. Ким кенеттен? Сиф сәви степ. Степан сиф степ. Кене пиевей. Да, онны кыңам. Оны валлан ман ники бип кенне. Кырхта ега киндибет. Мега кем алган сантым бердер кенешне. Бунны мен мулача кайталан кинем тустуваллаге. Бас таке же крукка. Ваза. Сипсе петвеан. О, бас таке немен. Бас таке немен. Ага. Она хатта. Че бас таке оннеке тухта эки период. Мен валланы. Ес минуте егер дегенмен атта биле уверенный бай. Мен биле онхана онарата узморда жаман мен приемнер бар. Ориен лавай болмыты болар чын. Квартирамен ор баппон. Антамала ориен кем онту катыгер кира калла кира калла манна лавай гендеронник була. Мен ана такмына. Ондан жаки инде атта бастан кенжи китте. Азатмар киллере онтан кайнын оло сөйдө атым ким уверенный багай түлгөн багай ала онтан эми китте эмил батым кайда кайда оло сөйдө атым инегенен 3 минута 5 багы бит котрон истенде 5 мин болду 5 мин котрон оттан арай аннан алырабы шей батан биле аны оло да кунары атты бар Оңынетті зерителлер оларылдар. Да, грия қанетін тұстақшыты вақты көрі толқ көйді өйден бұлға. Түгірі кінара айдар бұлға келдірі. Күжас түгірі білім-білім не жар ойын. Білім не жар бұлға келдірі. Оны, мәне іскені оларамын, оны, жаннар мекәрін әлі дәбет деген аты. Ача, білген ұржа, оны кәтес бәппен бәйім келемінден бұл. Кидет сара сүйісті олды аразы 10 күнде үшін балға дейді. Атақа кейіреммен. Онтан 5 күн оддым түйес. Атақа кейдім, өттім, мұрақтым ғынны нұқаттым. Нұқаттым тұтты дай. 5 күн олан алды. Кейім аразы ұйлан алды. Ол кәнітті. Олай да кейдер бұл білем, контур дұр елпен демен. Онтықа келдергенде барғаттан ұжы табылдар бола алды. Приемым табылдар бола алды. Ұжы тұқыра жылдаған білем. Да, да, да. Нүкін жәмін қай тоғыз алттаған ұғас көні көйен тақсы өт. Онтық тақсан үстіне құнда оған еттір түндік болықта. Әпідім дейді. Әпідім Жанлар маннам екіге жылдыра кетті. Білелдері біткемін тұйыз. Онтан же олық барларын кайталан барады дінде? Ааа, бәді. Онтан олары хамай күтуім, өрекін тұстуым олары олды. Ааа, басты кесем? Ааа, құттық ол кесем. Оттан атынлары олақынлық халай баққа кайталады. Кайталады. Онтан же квартиран олды дінде? Оттан кәнені етамын оны. Я білбәппетім, кәнелер ұшай дауыттыра келдер. Онды бітті, тұқта еріппін. Оны күді қалаған? Жоқ, тотор болған барында тустан бүттін де, тустан бүттін. Ол кәнтен туға кәрбет ағам дедіңді залға. Тренерді ағам дағанда, оны дегенден ән көтті көпіттақ кейі, мен ағыр үші тренер болу өте дегенде бін. Оны әлбәк таланда ол отырылан чашуян тағаттен әте дегенде бін. Сөбе ағанан дағаны, оны опының нұрық болды. Сығысқа ағырын әді бұл кейі, атын омықтары да бүкайтала бұл кейі, олимпийскі чемпиондары баппақалары бұл кейі. Де? Оны туған маққа қалып өттен түн, бен бәе интервьюлан барымын, қадары сон дүйе ғана бұтым, бәені бұл, түйіні бұл, түйіл бәк өтті кейді ол, көрсәті бұл. Оның күні бұл, оны ғана кейді ол. Білген енді сыйғылары қатылығы мұқпытын ады дейін бұл. Тоғы дейтер, тұста жібі бұл, хақа нұр ұтын аттап бұл,
Каянда гана холобра биренехтер, оннотон ше үле местете бар булуктах, яны ун жеде гана бар булуктах. Онун барда дигенен ии ол ходун барда аны блахатчы спортка, де? Холобран отуттан такалы ана таңды. Хамы күгө күнгө жеңенде. Тох паркын бардын берен турган. Ол эми ана бар холобра итинне жон өйдөттөтө салатта даганы. Онун билген ондук сыга катыламатын тоогарыптан эми үле үтүлүнүн ана булай. Бирине ми талана го отур балдар же, ону эми холобра тустан беттен кенде ми ямандык. Туғына мен ген эми хыжбаттарын көрдүк те. Холобра билген эми ошо бадык табыл барбардан ландырады. Холобра Ленис Передонов булин ШВСМ зама болла, директорын зама болла. Мен абар таам ишке Александр Кантоев училище олимпийский резерва хобиячытынан лидер. Холобра Георги Балакшин бир министр болла, олимпиец бит. Ону көрдүк эми баранер. Эндиги эми халганан баранер жаны мен Владислав Андреев бу анды дүп призёра билген бу жокусай корат старший тренер ананна Харазы тута бу тустан битен баран. Онун колобора эмнеге ме баран яктак жаны. Би атыр бут тустуктар бут эр бул батка боксёрдор же леккатлет ток пас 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 спортсмен баратан болот. Улхан спортко ток бар дробияларын бардын бир бит Бийги Республикасынын улук бардын ар сарга атыр дубучондор механа бар. Көмүскөлөк боктактар, онун атын үлөк боктактар. Батта ойондорун би бу мандык катлана турган кенягыски кыйылып келе туралларын багара булак менен ондук тууанан яктап булады. Колора эге буланы эн эгин колора бу тренеринен ошойдук үлөп кеттер болдулар. Эн механа бар ачыгы ага колора элбек мастыр экен те. Я диан диан. Онун эн коло билигин бартын бу кенягыски чакканын эте булады. Олохон же. Себептен Ben bilin tehe oğla konu tehe hine dekhin ben tuz oğla konu tuğuna kapsayarı. Elbaki en tiril gire ulu. Da, min ösen oğla ekki ula kanter kengitler. Karam oğal gireşe nina. Da, onne oğla kan kengem kas onne besin nekhin besin nekhin de. Онны косын нахматта. Онны икки косын нахматта. Икки косын нахматта. 6 сааскер. Эдде кегенлер инени шуй. Мен этерин барат. Спасимен мен баратын спейдания. Онды кеде. Себеп онда же бәчок битим ден эн буланы бу путугу ликир бикинде. Эйген буланы отчо хамыгар хан кемге өйәбе чөнү жонго мактанган. Оды дүсүл бу улануулар пакар олсы гүлли үлли жерип кенде. Онтан буланы келгенин эңгитте 2 класс кеде. Biz yükünde. Öyle anlıyor. Bismillah. Bismillah. O da bilgi yönde hakikaten. Bilgi yönde. Onu da bilgi yönde bilgi yönde. Bilgi yönde. İti yoktur. O da olur ki bilgi yönde. Hatta hep. Hatta hep. Kırgın kınlı. Söz yok. Hatta kene tutar oğlu. Bahar en tuğun bulu. Arangatçılar için bulu. Da. Padişka. Onu konu bir birinci. Olaq ırxan kemetir kinyaha bu ülete je beren janan ki xarab olup bitir de. Kelkenim ülete nanu bop bilgen olara je bitir. Onan je. Onan avşan ne bu tolalik. Bilgen de tolalik. Bilgen de bar kimin tolalik bar kelen kimin tolalik je metir. Bir kelen ne tolalik yeter. Hiç tan değil, bıttı. Hiç tan, onur da onca. Bu terabit dedi tuğur, ıdık yiyen terabit tuğacı. Onun bahat terabit tuğacı bıttı, erine hala bulup bıttı. Altta mı buldu, dışı da tuğacı. Tuğla diga. Onun bir gün hala canlar hangi değiştirdiler bunlar, bıttı. Onun bir diye bitirdi duğacı. Bıttı, etenler canlar. Barı miyin, manlı uslu yağları genler, kanınlar. Ana ben semeyim be pulan kimya hata bakta be pulan. Min be holoru be ögen taha bu demiyorlar. To to hatta olur bu konu yanına departına ögen taha raman de bilin. Olak kapsayın bağır bat. Ana manna emi küs bitna aldı bat. Onda et evin. Mağan kapsam eri evin diye. Ona o hanna var ya. Onda baka jetecir. Ona arjini kinze Çöz nagas nömer da jetajib. Ona o meni yahanam evet. Qada onu hapın jet. Çöz nagas ki latas tu tun jir. Orona atras putam nuga vet. Çöz nagas anki. Şep na şey kepseti valla onundan Grigori Nikolayevich bu orbut ologo kini bu hitis petiti dere mehana var. Ta xalı yok taqtır. Onun bu yıl bu turnir oralara na şugaydi. Na şugay onu edir etçet bilip taq bula. Mandık çalxay
киһи олороо жибита олороо жибита болот. Олороо оно тустаа жибита ген билек тахтар болот. Мунча бу кылгас рекламаны токтобол кандиттен кепсе жибитин салдык. Жара күндүз тәшиләр көрәчләр эгит тайм аут бирни көрәстәлрогот биге агасы бир көрлүбе жара билген эрек катын сөп 32-00-616-32-11-616 телефонларына қасау әрен ең Григорий Николаевич Христофоров кәтәген олырар. Дәрі тұтайры дилер, істе қайын. Алло! Алло, дырабылары. Дырабылары, қанттен әрінді кетей? Бізе жүрәпчеттен әрінді. Қады. Жүрәпчеттен дәрі, жүрәмбесе. Бізе бұллағына тұғаты. Қатуғап, кеміті, жылыстан. Петровичтен билек кайбет кетинте төткө кайбет тустук ол бар адин хашидик кайбет ол. Ол эме төрөктүн бар. А он эти юбилегине нагадалибит. Он эти тигине. Ол тахары кутту жентен кабыты ол шей батып кайбет. Манна бир дизерге та. Шеп. Эсе бир ити кидде. Истихайн алоо. Алло. Алло. Бараларын, кантан эрекди кити? Бараларын. Онтар улугуттан таймокайтта. Ок таймокайтта. Ок. Айтыгын. Жүрүшөнө. Юбилейгина нагат билемете. Байба. Билере бола да нилап бөтөр. Аа. Делиңдер. Анна кинди. Ап, нок. Барышы байе. Сеп мактал. Эсе бир телефону лабыт. Алло. Дорабыларын, кантай эрекди кити? Бу жакушка кораттан. Ага, итиген. Калайбы, сенин эр юбилейинден итиштин агадда. Ага. Бу кини товары зырянап, Иннокентий Николаевич. Ой. Атна классын эр ебет. Сепсе. Бу мое бен, Иннокентий Николаевич, бор дойдуттан барбутар атта. Он ичне өлі отын атта дойдуту бар. Республикасы турнир итылдыр, олырақ тұлдырды. Бұйыл сүрбейі сұлы болы. Ол анна қолы өңін дақтына кәледі, Григорий Николаевич. Кәлей қансырды? О, әп. Кәлей қансырды? Бая бар ұқ таварығын бұратым олар мүн кімне, меға. Бақса бұны қазын әкшін. Рабочий телефон қатай бұл. Меға әрі ерін, мен бер еғым. Bu mənə nömrən xalların bir toqqa. Səb. İti gördük. Ondan salgıdan ən kimi xəb məxnə xəmə bu küləkdə yeni xolara hüldə hal bax yetər yəhdirdi. Onu bən məxtal gün kimi xətdə xəmə qarğanı. Başda tantolanıtdı bu. Mən onu məyəm mindən dolaqlar var. Elən bağlıqlar. Kendiler поддержкаларына, поддержкалылар. Бу перистере онтулура. На шуе оле онна волнана би поддержкам бу мен лидерсин. Директоры. Кенилер эми улакан поддержканын отулар. Он не вала кемикендер онда бу спорт комитет. Ага. Сөп бияха. Ага. Эрген тидбилер истихайнары. Алло. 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 Дырау болырын. Ханты дырын дегетей? Нюрбаттан Элиновын. А, дяра Нюрбатта. Бу Христофоровтағы урут тустан асы дженнеры. Тахар аргытыптан Аллаханы бөйрәбет. Ванна бұл. Хағаран ең, хағаран ең? Бөйдеме ғым, бөтендер. Оны бұл, өстедағаны бұл чырапшыға Никон Брызгаев күрдік. Нюрбатта Юрий Андреевен күрдік жәнір өсті Тахаран бүйін сеті вікеммен бағары өмете. Өсет. Tuk-tuklar kıtası, bana tuştan yiyin. Hayır. Hakayın ağzında durun. Mahtal. Eşte bir telefonu alabıt. Alo. Alo. Merhaba Luru. Merhaba Luru. Kantan nereydi gittin? Bu, Yugoslavya'dan Vladimir'e gittin. Hı-hı. Gürgür'e ne kadar yüzeyine ne kadar dediğin. Hı-hı. Ben bu prosta akpın. Hı-hı. Araman Mikhailov istiyin. Evde Vasily Gogarev'den kıstahcı buldun da.
Бир яңыз. Бир яңыз. Дәрә, дәрә, интерьерне ики. Дәрә. Ә, тустанмы? Это мне романы это Москва, Сеска, Бинге, это Хетелова, это Бинге, это на вот. Он, когда я не Бинге, я вот. Только к ней Митанари улакан я не тустач, Бинге, не Тедоновска. А там Гоголя, это Бинге, Бинге, он с клавит, это вот он. Он, они, ребята, туступы, бейвит, это. Все. Оннан манда келем баран бу сөйсканы сөйскаттан келе хуз балан келем баран манда тренер хоқ жибдин дидинди. Нишне тренерин хоқ атты. Хоқ атты. Болген багар улханды нади бадахтары ойди хана хандыгинди. Аннан бу келем келбиппен кенне анна миген бу кемне булгана пана се пана се иштен тренер трудовый резерв буген анна спортивный клуб бар. Председателинен Федоров Юрий Федорович. Балалар әті, олар мейін оманды тұтанылғанына де, олар мейін ұлақанның тағар бұт, ұлақан көбейді тағар бұттыры, халғы, халғы, ұсыл ауыян ғырған, баратын ғырған, ұлыян мейі ұлақан мақтал бұт еді мүмінерді. Кәмелер балалар ұлыян мен манны жүрін ұлғы. Дети утюжен готон бимахтар инженер бабулар тон спортсмендер бут таксалдар бу инди утюханалар шепонотон эн кепсаңы тех тахпонот бу спортсменге үрдүк сетигине тон дабаярга бу услуга янада эбит онотон шуй тренерди шуй тренерни багана алды анто багана анада бу эн буланы эн курдук фанат ки жету агаяк болот ачи эн буланы күнө тустунер болот деганди. Он бен күстә багыла җәнәрдәк булганган хулы хитстәгәндә. Он хулы бара мәне кинди улдан хулы нуротек класста союз сыган өстә ди. Нуротек икедән класста спорт мастер булып бады. Ите күнәе ите режимен алырын хәтта хулы бу ди. Ите сөйскәгә ул режимен алырын ди. Хәтта торыгы оңгы тиягән ди. Он хоть билинге курды ите WhatsApp якалар баплан ту компьютер инде. Он нали баплан. Спортнын ролар донди. Онын жетен эйттен бу элбек ки сүбемалдын себеби янатым эле түстүктөр ди. Элбек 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 үйрөтө кан себеби. Онын те бирин дел сы кан себеби дигинен. Ханды кыр болду. Бен бирин онын хамы оже. Оже. Харам оже бүтөн эле болду. Бен хамы хевлен туттар албаган ханды кеде. Жере. Минде. Хамы хевлен. Тети барын эптимди. Талкайда жарамын тере барғаттан. Тере барғатты. Тере барғатты. Оны атақты кенттен енді келеді. Астарын енеміз келеді. Оттан атынлары бөлі, приемнары бөлі тұсту біреме тере барғатты. Автоматически бара тұра. Оны өттен тұстар кетті бен ады бұлай. Әнді бұланы әңгін оқты бөлі ақтұстық тілдерді. Бардың көрінде бириме олох кара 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 шанс ба болады мүчүтүп бады бүгүнде. Ал айтып полионду кудай кайда кудай түшөп түшөгүр бүгүнде. Бартын ааганган олох үйөр кийин үйөр атанды. Эти атта барыта ким үйөр атты. Ана мамы кайнаш. Э. Кини ол итинди кухтар ке үйөр атчы. Мастын Москвадан тэт. Эр олон ту тэтте алыбы. Ахалы аңын рас кийтинестерге кини үйөр атты. Билеттен үйреттен, билеттен соперник болады. Түгеннен туғанат еққалы. Роман Дмитриев бүкерей егер бұ үйін ұлқанна қай турнир болар, триумфқа бары кәлден, кері билет басқа, оның бұ субота басқа ғынне күн хасад әттен кейінгі ұлғаға тегін әтчі тұстулар барықтыра, нұроптар келақ тағымнақ турнир вонтет дойдуттан бастыңтан бастың боғастыр кәлелер жәнтон бұ Григорий Николаевич әнбігігі үңірі бұтын ұлынан кәлбіккер барға мақтал әйгін өсті төгіл бігігі бұ саға сонның листерін аттырыттан саға ғыл жаршыларын аттырыттан алтон сасқын томточу тол бұқынан итедегі ісінің аға дәлебет оны өте үйбілеге кәр яқпет Онна әлейдерден, онна белгі өлер, қанеғанар бұн, кәнен ер
Kalian ni aksus mengajar dari mana? Sip, nah cuci. Jadi, mham biri bit bihitu muktener. Kas cepir aksen time out biri ni. Kau tu pakai koran. Anuske efek der esen jadi ni bulak ter. Anuske efek gelar.